بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Дуьа тек Аллагь Тааладиз талукь я, мад садазни. Аллагь سبحانه وتعالى лугьузва: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Куь Раббиди лагьана: Заз дуьа ая, за квез жаваб гун. Заз ибадат тийиз такабурвалзавайбур жегьеннемдиз агъуз яз фида. Фикир це, Аллагь Таалади и аятда дуьа ибадат я лагьанва. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم машгьур гьадисда лагьанва: الدعاء هو العبادة. Дуьа ибадат я. ГьакӀ тирвиляй, дуьа Аллагьдилай гъейри кьенвай мейитриз, пирериз, сарар, тарар, къванериз ийиз ихтияр авач, гунагь я, ширк я. Аллагь Тааладиз барамбар гъун я, яни гъил къачун тийидай, дуьньядал виридалай чӀехи гунагь я. Папар сурада лугьузва: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Гьакъикъатда Аллагь Таалади ширкдилай гъил къачудач. Гьадалай агъуз гъвечӀи гунагьрилай гъил къачуда вичи низ кӀанзаватӀа. Эгер ширк авуна дуьньядилай туба тавуна феназ хьуй, лугьузва Аллагь سبحانه وتعالىди: إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة. Гьакъикъатда ни ширк авуртӀа Аллагь Тааладиз, Аллагь Тааладиз ибадатдал, дуьадал шерик, барамбарбур, яни ширк ни авуртӀа, женнет гьарамарзава. ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. Ада амукьзавай чка жегьеннем я, ва залумриз гьич куьмекчиярни жедач. Лугьузва Аллагь سبحانه وتعالىди: قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. Лагь, за анжах тек зи Раббидиз дуьа ийизва, мад садни и дуьадал за шерик гъизвач, шерик кутазвач, садни, أحدا, садни. Аллагь Таалади Къуръанда жи Пайгъамбардиз صلى الله عليه وسلم гьикӀ лугьузва: дуьада, ибадатда садни кутазвач, арада садни твазвач. Маса аятда лугьузва: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Я Мугьаммад, зи бендейри закай хабар кьуртӀа, зун мукьув гвайди я. Абуру дуьа ийизвай чӀавуз абурун дуьадиз за жаваб гузва. Зазни жаваб гурай, закни иман гъурай. Гьа гьикӀ хьайитӀа, белки абур дуьз рекьяй фида. رسول الله صلى الله عليه وسلمди гьа гьикӀ чирнава. Гьамиша رسول الله صلى الله عليه وسلمди истигъаса, яни кӀеве гьатайла, четинвиле гьатайла, анжах дуьа, Аллагь Тааладиз дуьа ийидай тир. Бадр гъазаватдал душман пуд къат пара тир. Гьадалай вилик гъилер хкажна, яргъи-яргъи дуьаяр ийизвай. Аллагь Таалади ахпа аятар атана жаваб гана, куьне лагьана, истигъаса авуна за квез куьмек гана, жаваб гана, малаикар куьмекариз ракъурна. Ва гьакӀни Угьуд дагъдин патав гъазават хьайидалай кьулухъ, яни душман хъфейдалай кьулухъ бязибуру хабар агакьна лагьана хьи, душман мадни кӀватӀ жезва квез, квел галаз дяве авун патал, кичӀе хьухь абурукай лагьайла, сагьабайрин иман мадни артух хьана, абуру лагьана хьи, حسبنا الله, чаз Аллагь Таала бес я лагьана. Са сефер Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Меккада дагъдал акъахна, Мекка агьлидиз эверна, мукьвабуруз, виридаз эверна. Лагьана хьи, завай куьн къутармиш жедач къияматдин юкъуз, куьне куьн къутармиш я иман гъана, диндиз атана. Ахпа вичин мукьвабуруз, вичин эмедиз ва гьакӀни вичин руш ФатӀимадиз лагьана: يا فاطمة بنت محمد, яни эй Мугьаммадан руш ФатӀима, зун мал-девлетдик кавуш хьайитӀани тӀалаб ая, амма за вун къияматдин юкъуз, завай вун къутармиш жедач Аллагь Тааладин азабдикай, яни жув-жув имандал, амалдал, диндиз атана, къутармиш ая. Има вичин руш, вичин рикӀ алай, виридалай пара кӀанзавай руш ФатӀимадиз лугьузвай гафар я, чан аламаз. Бес дуьньядилай фейила кьулухъ пайгъамбарар, رسول الله صلى الله عليه وسلم ва амай инсанрин сурал фена бес тӀалабдани? Аллагь Таалади лугьузва: قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض. А куьне Аллагь Тааладилай гъейри дуьа ийизвайбур, абурун гъиле зерре кьадар са шейни авач, я цаварал, я чилел, гьатта абуруз шерикни авач, куьмекчини авач. Пайгъамбардиз лугьузва Аллагь سبحانه وتعالىди: ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك. А ваз зиян я хийир гун тийизвай абуруз дуьа ийимир Аллагьдилай гъейри, Аллагьдилай гъейри са шейиниз дуьа ийимир. فإن فعلت فإنك من الظالمين. Я Мугьаммад, эгер вуна гьакӀ авуртӀа, Вун залумрикай жеда, зулум авурбурукай, гьахъсузвал авурбурукай, вучиз лагьайтӀа رب العالمين, цаварин, чилерин Халикь, туна кьенвай къванар ва тӀварар ва абурувай тӀалабназ хьуй, дуьа авуназ хьуй, зулум я, гьахъсузвал я. Маса аятда лугьузва: والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون. Аллагьдилай гъейри масабуруз дуьа ийизвайбур, абурувай квез куьмек жедач, я чпивай чпизни куьмек жезвай туш. Маса аятда лугьузва: يدعو من دون الله ما لا يضره ولا ينفعه. Ада Аллагьдилай гъейри масабуруз дуьа ийизва, я хийир, я зиян гуз тежезвай. ذلك هو الضلال البعيد. И кӀвалах виридалайни яргъал, чӀуру рехъ я. Дуьзгуьн рехъ туш. Маса аятда лугьузва: والذين تدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. Куьне Аллагьдилай гъейри масабуруз дуьа ийизвайбур, абурувай са шейни халкь жезвай туш. Чеб махлукьатар я Аллагьдин. Яни Аллагьди чеб халкьнава. Аллагь Таалади чи пайгъамбардиз лугьузва: قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. Лагь, завай квез я зиян гуз жезвач, я дуьзгуьн рехъ къалуриз жедач, яни я хийир гуз жедач. Ибрагьим пайгъамбарди вичин бубадиз лугьузва: وما أملك لك من الله من شيء. Завай вун къутармиш жедач Аллагь Тааладикай. Завай ваз са шейни жедач. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: إذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله. ТӀалабдайла Аллагь Тааладивай тӀалаб ая, яни дуьа Аллагьдиз ая. Лугьузва хьи, куьмек тӀалабдайла Аллагьдивай куьмек тӀалаб ая. Тамаш, Аллагь سبحانه وتعالى вуч лугьузва Къуръанда: إياك نعبد وإياك نستعين. Чна гьар капӀунал, гьар ракатда текрарзава. Яни, я Аллагь, тек са ваз ибадатзава чна ва тек са вавай куьмек тӀалабзава. Имам Бухариди риваятнавай гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: من مات وهو يدعو من دون الله ندا دخل النار. Аллагьдилай гъейри маса тай-туьш, маса шерикдиз, маса гъуцариз, маса пирер, къванериз ни дуьа ийизватӀа, гьа къайдада дуьньядилай феназ хьуй, жегьеннемдиз физва. Аллагь Таалади маса аятда лугьузва: فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Аллагь Тааладиз тай-туьш гъимир, адаз барабарбур гъимир, квез чиз-чиз, я дуьадал, ибадатдал Аллагь Тааладини куь арада са шейни, са касни тумир. Маса аятда Аллагь Таалади лугьузва: йифекай югъ ийиз, югъ хьайила йиф хъийиз, квез рагъ, варз халкьнава ва абурун цавалзава Аллагь Таалади къалурнавай вахтуналди, къалурнавайвал, гьабуруз эмир гайивал гьерекат ийизва. Ахпа лугьузва, яни и цав, и еке махлукьатар халкьнавай. ذلكم الله ربكم. Гьим я куь Рабби, Аллагь, له الملك. Цавара авай кьван, чилера авай кьван власть, мулк Аллагьдинди я. Ахпа вуч лугьузва тамаш. والذين تدعون من دونه. Гьа и цавар шей халкьнавай Аллагьдилай гъейри масабуруз дуьа ийизвайбур, яни куьне низ дуьа ийизватӀа Аллагьдилай гъейри масабуруз, ما يملكون من قطمير. Абурун гъиле гьич къитмирни авач. Къитмир — хурма тӀуьна, цилни чиле цаз жезвач ава, цилин винелай кьер, клеёнка хьтин, гьадаз лугьузвайди. Абурун гъиле лугьузва гьич гьамни авач. Яни Аллагь Тааладилай гъейри пайгъамбарар, мелекар, инсанар, эвлиянар, тарар, къванер, са шейни. Абурун гъиле лугьузва къитмирни авач. Хурмадин винелай гадарзавай садазни герек авачир кьер, клеёнка. Цаварин, чилерин сагьиб, пачагь, رب العالمين туна кьенвай инсандивай фена тӀалабдан. Эгер лагьайтӀа, флан инсан гъил ачух гузвай инсан я, миллионар авай, фландаз са шейни авач, вични гъил кӀевиди я. Вун фена гьа са шейни авачирдавай фена тӀалабзава. Миллионар авай инсанди гьарайзава, шаз низ кӀанзаватӀа завай тӀалаб ая лугьузва. Вун а кесиб са шейни авачир, гъил кӀевидан патав фин, ваз инсанри гьа кьулухъ лугьуда. Анъам сурадин 40 лагьай аятда вуч лугьузва тамаш: قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون، أغير الله تدعون إن كنتم صادقين. Лагь, я Мугьаммад, абуруз: эгер куь кьилел Аллагьдин патай азаб атаназ хьуй ва яки къиямат югъ алукьназ хьуй, куьне Аллагьдилай гъейри маса шейэриз дуьа ийидан? Дуьз лагь, Аллагьдилай гъейри масабуруз куьне дуьа ийидан гьа чӀавуз? بل إياه تدعون. Ва анжах куьне Аллагь Тааладиз дуьа ийида. Эхирда лугьузва, куьне Аллагьдилай гъейри масабурувай тӀалабиз, а куьне ийизвай ширк куь рикӀелай фида, Аллагь Тааладин азаб атайла, къиямат югъ алукьайла ва яки кьиникь алукьайла рикӀелай фида. Куьне ийизвай ширк. Фикир це и аятдиз. Эвела кьве чкада кьве сефер дуьа, تدعون, تدعون гаф атанва. Ахпа эхирдал лагьана хьи ширк. Яни Аллагь Тааладилай гъейри масабуруз дуьа авун ширк я. Фикир це аятдиз. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم. Куьне Аллагьдилай гъейри низ кӀантӀани кьенвай сурариз, эгер куьне дуьа авуртӀа, абуруз ван къвезвай туш. ولو سمعوا ما استجابوا لكم. Гьатта ван атайтӀани, квез жаваб гуз жедай туш. ويوم القيامة يكفرون بشرككم. Ва къиямат юкъуз а куьне авур ширкдикай яргъал жедайди абур. Инкар ийидайди я, кьабулдай туш а чна авур амалар. Яни куьне фена сурук алайдаз дуьа ийизва, къиямат юкъуз гьа сурук алай инсан чвез душман жедайди я. Къуръанда вуч лагьана? بشرككم. يكفرون بشرككم. Квез душманвалдайди я, Аллагьдиз дуьа тавуна, вичиз дуьа авуна лугьуз. Са шейни алакь тийизвай. Аллагь Таалади жи пайгъамбардиз лугьузва: قل إنما أنا بشر مثلكم. Лагь, гьакъикъатда зун куьн хьтин са инсан я. Ам пайгъамбар я, дережа вине авай, виридалай такъвалу, виридалай Аллагь Таалади мукьва гвай инсан я. ЯтӀани чун хьтин инсан я. Гьадани Аллагь Тааладиз дуьа авунвайди я. Аллагь Тааладивай куьмек тӀалабнавайди я. Аллагь Тааладивай куьмек тӀалабнавайди я гьар са зияндикай хуьн. Ва гьакӀа чирнава вичин хизандиз, асгьабийриз, умметдиз. Ва Къуръандани вири аятар кӀандай кьван кӀела, яни Къуръан кьиляй-кьил кӀела, вири аятри къалурзава хьи, дуьа са Аллагьдиз ая. Жеда ваз чан алай са инсандиз, чан алай, алакьзавай, патав гвайдаз лугьуз жеда куьмек ая. Амма кьенвайбуруз ваъ. Мадни жеда ваз чан алай, салигь, хъсан са инсандиз лугьуз жеда чаз дуьа ая ва яки заз дуьа ая. Машат авач. Тамаш вуч лугьузва Аллагь سبحانه وتعالىди: إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم. А куьне Аллагь Тааладилай гъейри дуьа ийизвайбур, гьабур куьн хьтин Аллагь Тааладин бендеяр я. فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. Дуьа ая гьабуруз, жаваб гудатӀа тамаш. Эгер чун гьакӀ лугьузвайбур ятӀа, дуьз лугьузвайбур ятӀа, дуьа ая, тамаш квез жаваб гудатӀа. Ва эхирдай, а пӀирер лугьузвай инсанар, яни асрар, абуруз чпиз дуьа кӀанзавайди я. Яни Аллагьдивай рагьмет тӀалабна кӀанзавайди я чпиз. Куьне фена гьабурувай бес тӀалабдани? Чна, я Аллагь, гьабурулай гъил къачу, абуруз рагьмет це, абурун дережаяр хкажин лагьана дуьа авуна кӀанзавайди я гьабуруз. Ва чи Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди фад-фад сурарал вач лагьана гьа рехъ къалурнава чаз. Бес гьабурувай тӀалабун дуьзгуьн яни? Аллагьди чаз фагьум гурай. Тур и кӀвалахар, пӀирер лугьуз, къванер, тепеяр, тур и кӀвалахар, Аллагьдикай кичӀе хьухь. Дуьа ибадат я гьа, тек са Аллагь Тааладиз талукь я. Аллагьди чаз фагьум гурай. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.